Dv̀ngbè kà svng pàmvrà dèni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq pè í yà ngì we Saint John Berchmans ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m í lónge. Àng nø cvp lvpat kèní zitnøt rv́rnøt kèní vl we tiq gǿ gø íe. Àng lvpat 11 nǿng taq kèní àngó pvlacè dang vháng vlúnlv́m dvpvt shvrúngshú rìí shvngøt dvtú we vdòng shvrúngshú zùng taq rúng yà ngì we íe. Àng nø kàngpè Yesuò dvshà mvhøt lòng svng vtoshì we ku hí shvnvm màda we wamà taq v̀l ráì we gø íe. Àng vsvk 17 nǿng taq nø Jesus Order mvdò svng gòng yà ngì. Weyv́ng kèní 2 nǿng vlē bǿì mèpvng Roma kaq paqzí cv̄nshì nvng bung yà ngì. Àng nø shvngø̀mré vdòng taq pvlacè dang paqzí dang rì taq zitnøt rv́rnøt kèní zø̀ng we tiq gǿ gø í we taq shølshú shvla tiq gǿ gø ílv́m dvpvt wedø àng kaq svng paqzí cv̄nshìlv́m dvtú we gø íe. Saint John Berchmans nø we zaqlè tvrà màì 900 rvzē vl we tvrà svng bí taq 10 lvbv́n døp rvmnvng rì nvng dì yà ngì. Àng nø we Roma rvgaq svng tuq bǿì kvt shølshú shvla tiq gǿ dø zitnøt rv́rnøt rì vtoshì lúnlv́m dvpvt wa we nøt mvcø̀n kèní shànshér pè Saint Aloysius 30 nǿng køp vl yà ngì we kok svng rvcv̄ngshì nø kàrurì cv̄nshì yà ngì wa nø àngó mvshǿrrì taq yv́ng lúnshìe. Saint John Berchmans àng shø̀n yà ngì we taq ngà nø gvray yv́ng kèní dvtú we dø vjú røt dvzaqshø̀nge. Cv̀m lvpat taq kèní shànshér vsvng tiq gø mvbø̀nlv́m svng shóngshø̀nge wa nø vjú røtshìe. Àng taq kèní chø̀myo vjø̀ng Mari kaq svng gvzà ni dvgùng shvring we tiq gǿ gø íe. Àng nø ni vrv̀m Yesu angmè Mariò pang taq vjú røt dvzaqshìe. Àng taq kèní mvcvtshì we dvrá rì svng tøptøp wa cv́n dvgøm dvzaqshì we tiq gǿ gø íe. Wervtnø àng lvpat taq tiqni mvdv̀m tiqni vháng vlún we jórnònggùn rì svng gø vtoshì lú nòe. Zitnøt rv́rnøt vl we John nø dvsházā shóngnøt vl we taq bø̀ngshv̀ng we tiq gǿ gø í nø vsvng shvngbeí gø vlǿmv́m vrv̄m we nvng vpǿ shvri ngò we tiq gǿ gø íe. Saint John Berchmans nø àng lvpat 22 nǿng taq lvpat be yà ngì. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.